Hai guys, welcome back to Rumah Uci. Nah, lama nih ya nggak buat konten karya seni lagi, soalnya belum ada kesempatan lagi Bunda. Nah, mumpung libur nih, hari ini saya mau pergi cari spot atau tempat untuk mancing ya. Kita mancingnya di alam-alam liar aja nih. Saya pergi sama bareng suami sama anak juga. Oke, on the way. Nah, ini kita sudah sampai di spot pertama ya. Kita coba dulu nih di anak sungai. Di sini katanya sih banyak ikan nila sama ikan gabus juga kalau beruntung sih ya. Kita coba di sini dulu deh, di spot yang dekat aja dulu, yang agak jangka dulu deh. Ini aku pakai cacing ya, gara-gara mancing ini saya jadinya nggak takut pegang cacing lagi. Ya, ini aja beruntung. Tadi lihat sini emang agak sepi ya. Biasanya kalau ikannya lagi banyak, banyak tuh lompat-lompat. Ini emang kayaknya lagi sepi. Nah, ini udah berapa, sekitar setengah jam lah ya. Belum ada tanda-tanda, belum ada yang narik-narik umpannya ya. Iya, rekam di. Oke. Kita lihat, itu dia. Oke, karena sudah kurang lebih 1 jam ya, sudah ada tanda-tanda, akhirnya kita memutuskan untuk pindah spotnya atau pindah lokasi. Ini udah lagi ke lokasi berikut.
Nah guys, kita sempat dikagetkan ya dengan suara burung yang ada di atas pohon di atas kami. Takutnya itu monyet guys, karena namanya monyet liar ya, jangan sampai nyerang kita gitu. Nah ini juga kita dapat spot yang dekat ya dari tempat kami jalan, tapi kata suami kita akan pergi ke spot yang lebih jauh lagi ya dari ini. Nah ini kita mulai masuk ke spotnya yang akan kita tuju, dan kita akan melalui semak-semak pohon pakis ya. Lumayan merinding juga sih lihat sini, takutnya ada ular atau apa gitu ya, jadi datang kita apa yang tiba-tiba menyerang gitu. Sampai juga nih di spot yang akan kita maksud ya. Nah disinilah kita mencoba beruntung ya. Menurut saya kita beruntung dari tempat yang tadi ya, yang di spot pertama. Nah kalau dilihat sih di sini lumayan ramai semuanya. Masih juga ada ikan nila macam-macam ya, ada jaguar, ada ikan gabus. Katanya juga sih ikan lele juga ada. Semoga beruntung ya. Kecil ya ini ikan nila, anak nila sih masih 2 jari ya. Moga beruntung ya, moga dapat induknya lah atau bapaknya kayak.
mengambil ikan itu dengan cara meracun ya, dengan menggunakan racun, dengan menggunakan strom gitu. Jadi ikan yang tersisa itu ya cuma paling besar ya, paling 4 jari atau 5 jari di sini. Itu pun udah jarang, kalau yang 5 jari itu jarang banget. Ini beruntung lah kita dapat ikan betoke sebesar itu. Nah, di sebelah sana suami akhirnya dapat ikan gabus ya, meskipun kecil ya, tapi tidak apa-apa lah, yang penting dapat ya. Nah, di sini sudah berapa jam ya kita mancing? Nggak terasa ternyata udah jam 5 sore dan udah mulai gelap juga. Nah, ini ikan yang terakhir saya dapat, dan betok lagi dan lebih besar daripada yang pertamanya. Jadi udah dapat sekitar 10 ekor lagi. Jadi kita memutuskan untuk balik ya, pulang ke rumah karena udah sore juga nih. Ini dia hasil tangkapan kami ya hari ini. Oke, sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi ya di mancing berikutnya. Bye bye.